Imagínate esto, amigo mío. El mismísimo rey José Alfredo Jiménez, el hombre que cantaba al desamor con una copa en la mano y el corazón a flor de piel. ¿Sabes cuál fue su primer gran amor? No fue una mujer, ni la bohemia, ni siquiera la canción, fue el fútbol. Sí, el rey atajaba balones con la misma pasión que después destrozaría corazones con sus letras. Ironías del destino, ¿no crees? Un guardameta defendiendo el arco, antes de convertirse en el blanco perfecto del flechazo de la musa. Buenas noches, viajero del alma. Soy el biógrafo nocturno, tu guía en esta travesía a través de las vidas que iluminaron la noche. Ponte cómodo, relaja los hombros, cierra suavemente los ojos si lo deseas. Deja que el peso del día se desvanezca como la niebla al amanecer. Esta noche te invito a un remanso de paz, a un viaje sensorial donde las palabras son la melodía y la historia, el abrazo cálido que te arropa. Prepárate para sumergirte en la vida de un hombre que nació en un pueblo mágico de Guanajuato, creció entre farmacias y campos de fútbol y se convirtió en la voz inconfundible de México. Un alma apasionada que con tan solo 14 años ya acariciaba las primeras notas de un destino inevitable. José Alfredo Jiménez, un nombre que resuena en cada cantina, en cada corazón roto, en cada serenata bajo la luna. Un hombre que, tras la sombra temprana de la orfandad, encontró en las calles bulliciosas de la Ciudad de México el eco de su propia melodía. Un joven mesero que, entre tragos y canciones prestadas, descubrió el tesoro inagotable que llevaba dentro. Un rey que, sin corona ni palacio, conquistó al pueblo con la honestidad cruda y doliente de sus versos. Acompáñame a descubrir los 20 hechos que marcaron la vida de este ícono, de este poeta del pueblo, de este eterno enamorado que le cantó al amor y al desamor como nadie más lo hizo. Relájate y déjate llevar, el viaje apenas comienza. Aquí, en el Biógrafo Nocturno, queremos leerte. Cuéntanos desde qué ciudad nos escuchas, qué hora es allí y a quién deberíamos dedicar nuestra próxima historia. También te invitamos a seguir el canal, activar las notificaciones y darle me gusta a nuestros videos. Acompáñame, amigo, a recorrer los laberintos del tiempo, a desentrañar la madeja de una vida que floreció entre tequila y canciones. Deja que la noche nos cobije y la luna nos guíe en este viaje a través de la existencia de José Alfredo Jiménez, el rey. Cierra los ojos un instante, respira profundo. Imagina el año 1926. Un pequeño pueblo en el corazón de México, Dolores Hidalgo, Guanajuato, se estira bajo el sol. El aire huele a tierra mojada y a pan recién horneado. Es allí, en ese escenario bucólico, donde el 19 de enero la vida de José Alfredo Jiménez comienza su andadura. Un nacimiento que pasa desapercibido para el mundo, pero que, con el tiempo, resonaría en cada rincón del país, suena a promesa, verdad. Dolores Hidalgo, cuna de la independencia, es un hervidero de tradiciones, de historias transmitidas de generación en generación. Un lugar donde la música, la charrería y la religiosidad se entrelazan en un tapiz colorido y vibrante. Este es el crisol que forjará el alma del niño José Alfredo. Su familia, de clase media, gozaba de una posición relativamente acomodada. Su padre, dueño de la única farmacia del pueblo, un hombre respetado y querido. Imagínalo, con su mostrador de madera, sus frascos llenos de remedios, el olor a hierbas medicinales impregnando el ambiente. Un microcosmos de salud y esperanza en el corazón del Bajío. José Alfredo crece rodeado de sus 3 hermanos, Concepción, Víctor e Ignacio. Juntos exploran los campos, juegan en las calles empedradas, escuchan las historias de los abuelos al calor de la chimenea. Una infancia sencilla, pero rica en experiencias, en afecto, en la semilla de lo que vendrá. Descansa un momento, siente la paz de esos días. Pero la vida, como la música, tiene sus altibajos. Los primeros años de José Alfredo transcurren en la sombra de la Revolución Mexicana, un conflicto que, aunque ya concluido, deja una profunda huella en la sociedad. El eco de las batallas, la pobreza, la incertidumbre, se filtran en la vida cotidiana. La figura paterna, pilar fundamental de su mundo, se desvanece en 1936, una pérdida que marcará profundamente al joven José Alfredo. Imagina ese golpe, el mundo se tambalea, la seguridad se desmorona, la infancia se acorta abruptamente. La farmacia familiar, símbolo de estabilidad, ya no es el mismo refugio. Sientes ese vacío.
La muerte del padre obliga a la familia a tomar una decisión difícil: mudarse a la Ciudad de México, buscando nuevas oportunidades, un nuevo comienzo. Adiós al pueblo natal, a los amigos de la infancia, a la seguridad del hogar. Un cambio radical que, aunque doloroso, abrirá un nuevo capítulo en la vida de José Alfredo. Antes de aventurarse en el laberinto de la gran ciudad, la familia Jiménez encuentra refugio en León, Guanajuato. Allí, José Alfredo comienza a descubrir su pasión por la música. Las calles de León se convierten en su escenario, las cantinas en su academia, las serenatas en su carta de presentación. Observa al joven José Alfredo, guitarra en mano, cantando a la luz de la luna. Su voz, aún inmadura pero llena de sentimiento, se mezcla con el sonido de los grillos, con el murmullo de la noche. En cada canción vuelca sus emociones, sus sueños, sus frustraciones. Empieza a forjarse el espíritu bohemio que lo acompañará toda su vida. Dicen que fue allí, en León, donde compuso su primera canción a los 14 años. Un primer verso, una primera melodía, una primera confesión. Un tímido intento que, sin embargo, revela el talento innato que lleva dentro. Puedes oír esa primera nota, el eco de su futuro. Pero la vida no es solo música. La necesidad apremia y José Alfredo se ve obligado a abandonar los estudios de secundaria para trabajar. Una decisión difícil, pero necesaria para ayudar a su familia. Despídete de los libros, de las aulas, de los sueños de una educación formal. El trabajo duro, la calle, la experiencia se convertirán en sus nuevos maestros. A los 10 años, la Ciudad de México lo recibe con los brazos abiertos, aunque no siempre amables. La colonia Santa María de la Ribera se convierte en su nuevo hogar, un laberinto de calles bulliciosas, de edificios imponentes, de gente diversa. Una ciudad que lo deslumbra y lo intimida a partes iguales. En la capital, José Alfredo se enfrenta a la dura realidad de la vida. Trabaja en diversos oficios para sobrevivir, desde vendedor ambulante hasta oficinista, pero nunca abandona su pasión por la música. Busca refugio en las cantinas, en los bares, donde puede cantar, tocar la guitarra, compartir su talento. Durante un tiempo, incluso, sueña con ser futbolista profesional. Juega como portero en Primera División, primero en el Oviedo y luego en el Marte. Imagínalo bajo los 3 palos, ágil, rápido, defendiendo su portería con garra y determinación. Un escape momentáneo de la dura realidad, una válvula de escape para su energía creativa. Pero la música lo llama con fuerza. Forma el trío Los Rebeldes con sus amigos, con quienes recorre las calles de la ciudad, llevando serenatas a los vecinos. Un pequeño oasis de alegría en medio del caos urbano. En cada serenata, José Alfredo afina su voz, perfecciona su estilo, consolida su vocación. Y entonces el destino, ese caprichoso arquitecto de vidas, teje una jugada maestra. José Alfredo consigue un trabajo como mesero en el restaurante La Sirena, un lugar que, sin saberlo, cambiará su vida para siempre. Allí, entre copas, risas y conversaciones ajenas, conoce a Andrés Huesca, un músico reconocido, un hombre de mundo. Una noche, José Alfredo se anima a cantar para él. Huesca, impresionado por su talento, lo anima a seguir adelante, a perseverar en su sueño. Y es Andrés Huesca quien graba Yo, la primera canción de José Alfredo en llegar al público, un éxito inmediato que lo catapulta a la fama. Imagina ese momento, su voz sonando en la radio, llegando a miles de hogares, emocionando a la gente. Un sueño hecho realidad. En 1948 da el salto a la radio, cantando en las estaciones XEXAM y XWAM. Su nombre comienza a sonar con fuerza en el mundo de la música ranchera. A partir de 1950, con el éxito de Yo, su carrera se dispara. Martín Corona, 1950, Póker de Ases, 1952, Guitarras de Medianoche, 1958, y La Feria de San Marcos, 1958, se convierten en éxitos rotundos. José Alfredo Jiménez ha nacido para la música. El niño de Dolores Hidalgo, el joven que cantaba en las calles de León, el mesero que soñaba con ser famoso, ha encontrado su destino, y con él un legado que perdurará por siempre. Tómate un respiro, asimila este momento, lo mejor está por venir.
Acompáñame, amigo, a recorrer los laberintos del tiempo, a desentrañar la madeja de una vida que floreció entre tequila y canciones. Deja que la noche nos cobije y la luna nos guíe en este viaje a través de la existencia de José Alfredo Jiménez, el Rey. Cierra los ojos un instante, respira profundo, imagina el año 1926. Un pequeño pueblo en el corazón de México, Dolores Hidalgo, Guanajuato, se estira bajo el sol. El aire huele a tierra mojada y a pan recién horneado. Es allí, en ese escenario bucólico, donde el 19 de enero, la vida de José Alfredo Jiménez comienza su andadura. Un nacimiento que pasa desapercibido para el mundo, pero que con el tiempo resonaría en cada rincón del país, suena a promesa, verdad. Dolores Hidalgo, cuna de la independencia, es un hervidero de tradiciones, de historias transmitidas de generación en generación. Un lugar donde la música, la charrería y la religiosidad se entrelazan en un tapiz colorido y vibrante. Este es el crisol que forjará el alma del niño José Alfredo. Su familia, de clase media, gozaba de una posición relativamente acomodada. Su padre, dueño de la única farmacia del pueblo, un hombre respetado y querido. Imagínalo, con su mostrador de madera, sus frascos llenos de remedios, el olor a hierbas medicinales impregnando el ambiente. Un microcosmos de salud y esperanza en el corazón del Bajío. José Alfredo crece rodeado de sus tres hermanos, Concepción, Víctor e Ignacio. Juntos exploran los campos, juegan en las calles empedradas, escuchan las historias de los abuelos al calor de la chimenea. Una infancia sencilla, pero rica en experiencias, en afecto, en la semilla de lo que vendrá. Descansa un momento, siente la paz de esos días. Pero la vida, como la música, tiene sus altibajos. Los primeros años de José Alfredo transcurren en la sombra de la Revolución Mexicana, un conflicto que, aunque ya concluido, deja una profunda huella en la sociedad. El eco de las batallas, la pobreza, la incertidumbre, se filtran en la vida cotidiana. La figura paterna, pilar fundamental de su mundo, se desvanece en 1936, una pérdida que marcará profundamente al joven José Alfredo. Imagina ese golpe, el mundo se tambalea, la seguridad se desmorona, la infancia se acorta abruptamente. La farmacia familiar, símbolo de estabilidad, ya no es el mismo refugio. Sientes ese vacío. La muerte del padre obliga a la familia a tomar una decisión difícil: mudarse a la Ciudad de México, buscando nuevas oportunidades, un nuevo comienzo. Adiós al pueblo natal, a los amigos de la infancia, a la seguridad del hogar. Un cambio radical que, aunque doloroso, abrirá un nuevo capítulo en la vida de José Alfredo. Antes de aventurarse en el laberinto de la gran ciudad, la familia Jiménez encuentra refugio en León, Guanajuato. Allí, José Alfredo comienza a descubrir su pasión por la música. Las calles de León se convierten en su escenario, las cantinas en su academia, las serenatas en su carta de presentación. Observa al joven José Alfredo, guitarra en mano, cantando a la luz de la luna. Su voz, aún inmadura pero llena de sentimiento, se mezcla con el sonido de los grillos, con el murmullo de la noche. En cada canción vuelca sus emociones, sus sueños, sus frustraciones. Empieza a forjarse el espíritu bohemio que lo acompañará toda su vida. Dicen que fue allí, en León, donde compuso su primera canción a los 14 años. Un primer verso, una primera melodía, una primera confesión. Un tímido intento que, sin embargo, revela el talento innato que lleva dentro. Puedes oír esa primera nota, el eco de su futuro. Pero la vida no es solo música. La necesidad apremia y José Alfredo se ve obligado a abandonar los estudios de secundaria para trabajar. Una decisión difícil, pero necesaria para ayudar a su familia. Despídete de los libros, de las aulas, de los sueños de una educación formal. El trabajo duro, la calle, la experiencia se convertirán en sus nuevos maestros. A los 10 años, la Ciudad de México lo recibe con los brazos abiertos, aunque no siempre amables. La colonia Santa María de la Ribera se convierte en su nuevo hogar, un laberinto de calles bulliciosas, de edificios imponentes, de gente diversa. Una ciudad que lo deslumbra y lo intimida a partes iguales. En la capital, José Alfredo se enfrenta a la dura realidad de la vida. Trabaja en diversos oficios para sobrevivir, desde vendedor ambulante hasta oficinista.
Pero nunca abandona su pasión por la música. Busca refugio en las cantinas, en los bares, donde puede cantar, tocar la guitarra, compartir su talento. Durante un tiempo, incluso, sueña con ser futbolista profesional. Juega como portero en Primera División, primero en el Oviedo y luego en el Marte. Imagínalo bajo los 3 palos, ágil, rápido, defendiendo su portería con garra y determinación. Un escape momentáneo de la dura realidad, una válvula de escape para su energía creativa. Pero la música lo llama con fuerza. Forma el trío Los Rebeldes con sus amigos, con quienes recorre las calles de la ciudad, llevando serenatas a los vecinos. Un pequeño oasis de alegría en medio del caos urbano. En cada serenata, José Alfredo afina su voz, perfecciona su estilo, consolida su vocación. Y entonces el destino, ese caprichoso arquitecto de vidas, teje una jugada maestra. José Alfredo consigue un trabajo como mesero en el restaurante La Sirena, un lugar que, sin saberlo, cambiará su vida para siempre. Allí, entre copas, risas y conversaciones ajenas, conoce a Andrés Huesca, un músico reconocido, un hombre de mundo. Una noche, José Alfredo se anima a cantar para él. Huesca, impresionado por su talento, lo anima a seguir adelante, a perseverar en su sueño. Y es Andrés Huesca quien graba Yo, la primera canción de José Alfredo en llegar al público, un éxito inmediato que lo catapulta a la fama. Imagina ese momento, su voz sonando en la radio, llegando a miles de hogares, emocionando a la gente. Un sueño hecho realidad. En 1948 da el salto a la radio, cantando en las estaciones XEXAM y XWAM. Su nombre comienza a sonar con fuerza en el mundo de la música ranchera. A partir de 1950, con el éxito de Yo, su carrera se dispara. Martín Corona, 1950, Póker de Ases, 1952, Guitarras de Medianoche, 1958, y La Feria de San Marcos, 1958, se convierten en éxitos rotundos. José Alfredo Jiménez ha nacido para la música. El niño de Dolores Hidalgo, el joven que cantaba en las calles de León, el mesero que soñaba con ser famoso, ha encontrado su destino, y con él un legado que perdurará por siempre. Tómate un respiro, asimila este momento, lo mejor está por venir. A principios de los años 40, Ciudad de México era un hervidero de sueños y esperanzas, un crisol donde el polvo de las calles se mezclaba con el brillo incipiente de la modernidad. José Alfredo, con apenas 10 años a cuestas, llegó a la colonia Santa María de la Ribera tras la irreparable pérdida de su padre en 1936. La farmacia familiar en Dolores Hidalgo, el único sustento, se había desvanecido con él, dejando a la familia en la incertidumbre. Puedes imaginar el peso en los hombros de un niño obligado a crecer de golpe. Dejó inconclusa la secundaria y se sumergió en la búsqueda de un sustento. Primero, como tantos otros, probó suerte en el deporte. El fútbol, su pasión, lo llevó a defender la portería, primero en el Oviedo y luego en el Marte, equipos de primera división. Pero el destino, como un taur astuto, tenía otros planes para él. Sientes la tensión de esos años, la búsqueda constante, tómate un momento para respirar. Fue en las noches de Bohemia, serenateando a los vecinos con el trío Los Rebeldes, donde José Alfredo vislumbró su verdadero camino. Pero el dinero escaseaba y la necesidad apremiaba. Así recaló en el restaurante La Sirena, un lugar que cambiaría su vida para siempre. Allí, entre el trajín de los comensales y el aroma del tequila, José Alfredo se ganaba la vida como garrotero, sirviendo mesas y escuchando las historias de los parroquianos. Un trabajo humilde, sí, pero que le permitía estar cerca de la música, de la vida. ¿Te imaginas la escena? Las luces tenues, el tintineo de los vasos, la charla animada y José Alfredo atento a todo, absorbiendo la atmósfera como una esponja. Fue allí, precisamente en La Sirena, donde el destino le tendió una mano. Andrés Huesca, un hombre venerado en el mundo de la música vernácula, escuchó a José Alfredo cantar. Quedó prendado de su voz, de su estilo único, de esa manera tan suya de interpretar el sentir del pueblo. Huesca, generoso y visionario, le brindó la oportunidad de grabar Yo, una canción que marcaría el inicio de su leyenda. Puedes sentir la emoción del momento, el temblor en la voz de José Alfredo al escuchar su canción en la radio. Yo se convirtió en un éxito inesperado,
un himno para los corazones rotos, una declaración de principios para los que amaban con pasión y entrega. La década de los 50 fue testigo del ascenso meteórico de José Alfredo Jiménez. Su voz, inconfundible, llena de sentimiento y verdad, resonaba en cada rincón del país. Sus canciones, auténticos poemas populares, hablaban del amor, del desamor, de la vida y de la muerte. ¿No es maravilloso cómo una canción puede capturar la esencia de un pueblo, sus alegrías y sus tristezas? Date un respiro, amigo. Pero la fama, como una moneda de dos caras, también trajo consigo una sombra oscura. Las noches de juerga, el tequila como compañero inseparable, los excesos que minaban su salud. José Alfredo, el ídolo de multitudes, se perdía a veces en un laberinto de autodestrucción. Su talento innegable contrastaba con una fragilidad emocional que lo hacía vulnerable a las tentaciones. Y luego el amor, esa fuerza avasalladora que lo inspiraba y lo atormentaba. Ella, esa mujer misteriosa que lo marcó para siempre, fue la musa de su primera gran balada. Una canción que hablaba de la pasión, del deseo, de la entrega total, pero también de la desilusión, del dolor, de la imposibilidad de un amor pleno. ¿No es cierto que el amor, a veces, es un laberinto sin salida? Las desilusiones amorosas fueron una constante en la vida de José Alfredo. La traición, como un puñal afilado, lo hirió en lo más profundo de su ser. Sus canciones, reflejo de sus propias experiencias, se llenaron de melancolía, de un desgarro que conmovía hasta las lágrimas. El que no conoce el dolor no conoce el amor, decía un viejo refrán, y José Alfredo, sin duda, conocía bien ambos. El éxito, la fama, el reconocimiento del público, nada parecía llenar el vacío que sentía en su interior. La soledad, como una sombra persistente, lo acompañaba en sus noches de insomnio. El artista, el ídolo, se desvanecía tras la máscara, dejando al descubierto la fragilidad del hombre, sus miedos, sus inseguridades. ¿No es irónico que el hombre que cantaba al amor y a la vida se sintiera tan solo? Cierra los ojos un instante. José Alfredo, el rey de la canción ranchera, se enfrentaba a sus propios demonios. La cirrosis hepática, consecuencia de años de excesos, comenzaba a hacer estragos en su cuerpo, pero ni siquiera la enfermedad lo detuvo. Siguió cantando, componiendo, entregándose a su público hasta el último aliento. Su legado, una obra inmensa de más de 300 canciones, perdurará por siempre. Puedes imaginar su voz resonando a través del tiempo, emocionando a nuevas generaciones. El Rey, quizás su canción más famosa, se convirtió en un himno para los que se sentían orgullosos de su origen, de su raza, de su cultura. Una declaración de principios, una afirmación de la identidad. José Alfredo, el hombre que nació en un pequeño pueblo de Guanajuato, se convirtió en un símbolo de México, en un embajador de su música y de su sentir. José Alfredo Jiménez, el hombre que nació para cantar, el hombre que vivió intensamente, el hombre que amó y sufrió con la misma pasión, nos dejó el 23 de noviembre de 1973 a los 47 años de edad. Su cuerpo, agotado por la enfermedad, descansó en un hospital de Ciudad de México. Pero su voz inmortal sigue resonando en nuestros corazones. Tómate un momento para reflexionar sobre su vida, sobre su legado. ¿No es cierto que las grandes historias, las que nos conmueven y nos inspiran, son las que perduran para siempre? Descansa ahora. A principios de los años 40, Ciudad de México era un hervidero de sueños y esperanzas, un crisol donde el polvo de las calles se mezclaba con el brillo incipiente de la modernidad. José Alfredo, con apenas 10 años a cuestas, llegó a la colonia Santa María de la Ribera tras la irreparable pérdida de su padre en 1936. La farmacia familiar en Dolores Hidalgo, el único sustento, se había desvanecido con él, dejando a la familia en la incertidumbre. Puedes imaginar el peso en los hombros de un niño obligado a crecer de golpe. Dejó inconclusa la secundaria y se sumergió en la búsqueda de un sustento. Primero, como tantos otros, probó suerte en el deporte. El fútbol, su pasión, lo llevó a defender la portería, primero en el Oviedo y luego en el Marte, equipos de primera división. Pero el destino, como un taur astuto, tenía otros planes para él. ¿Sientes la tensión de esos años, la búsqueda constante? Tómate un momento para respirar. Fue en las noches de Bohemia, serenateando a los vecinos con el trío Los Rebeldes, donde José Alfredo vislumbró su verdadero camino. Pero el dinero escaseaba y la necesidad apremiaba.
Así recaló en el restaurante La Sirena, un lugar que cambiaría su vida para siempre. Allí, entre el trajín de los comensales y el aroma del tequila, José Alfredo se ganaba la vida como garrotero, sirviendo mesas y escuchando las historias de los parroquianos. Un trabajo humilde, sí, pero que le permitía estar cerca de la música de la vida. ¿Te imaginas la escena? Las luces tenues, el tintineo de los vasos, la charla animada y José Alfredo atento a todo, absorbiendo la atmósfera como una esponja. Fue allí, precisamente en La Sirena, donde el destino le tendió una mano. Andrés Huesca, un hombre venerado en el mundo de la música vernácula, escuchó a José Alfredo cantar. Quedó prendado de su voz, de su estilo único, de esa manera tan suya de interpretar el sentir del pueblo. Huesca, generoso y visionario, le brindó la oportunidad de grabar Yo, una canción que marcaría el inicio de su leyenda. Puedes sentir la emoción del momento, el temblor en la voz de José Alfredo al escuchar su canción en la radio. Yo se convirtió en un éxito inesperado, un himno para los corazones rotos, una declaración de principios para los que amaban con pasión y entrega. La década de los 50 fue testigo del ascenso meteórico de José Alfredo Jiménez. Su voz, inconfundible, llena de sentimiento y verdad, resonaba en cada rincón del país. Sus canciones, auténticos poemas populares, hablaban del amor, del desamor, de la vida y de la muerte. ¿No es maravilloso cómo una canción puede capturar la esencia de un pueblo, sus alegrías y sus tristezas? Date un respiro, amigo. Pero la fama, como una moneda de dos caras, también trajo consigo una sombra oscura. Las noches de juerga, el tequila como compañero inseparable, los excesos que minaban su salud. José Alfredo, el ídolo de multitudes, se perdía a veces en un laberinto de autodestrucción. Su talento innegable contrastaba con una fragilidad emocional que lo hacía vulnerable a las tentaciones. Y luego el amor, esa fuerza avasalladora que lo inspiraba y lo atormentaba. Ella, esa mujer misteriosa que lo marcó para siempre, fue la musa de su primera gran balada. Una canción que hablaba de la pasión, del deseo, de la entrega total, pero también de la desilusión, del dolor, de la imposibilidad de un amor pleno. ¿No es cierto que el amor, a veces, es un laberinto sin salida? Las desilusiones amorosas fueron una constante en la vida de José Alfredo. La traición, como un puñal afilado, lo hirió en lo más profundo de su ser. Sus canciones, reflejo de sus propias experiencias, se llenaron de melancolía, de un desgarro que conmovía hasta las lágrimas. El que no conoce el dolor no conoce el amor, decía un viejo refrán, y José Alfredo, sin duda, conocía bien ambos. El éxito, la fama, el reconocimiento del público, nada parecía llenar el vacío que sentía en su interior. La soledad, como una sombra persistente, lo acompañaba en sus noches de insomnio. El artista, el ídolo, se desvanecía tras la máscara, dejando al descubierto la fragilidad del hombre, sus miedos, sus inseguridades. ¿No es irónico que el hombre que cantaba al amor y a la vida se sintiera tan solo? Cierra los ojos un instante. José Alfredo, el rey de la canción ranchera, se enfrentaba a sus propios demonios. La cirrosis hepática, consecuencia de años de excesos, comenzaba a hacer estragos en su cuerpo, pero ni siquiera la enfermedad lo detuvo. Siguió cantando, componiendo, entregándose a su público hasta el último aliento. Su legado, una obra inmensa de más de 300 canciones, perdurará por siempre. Puedes imaginar su voz resonando a través del tiempo, emocionando a nuevas generaciones. El Rey, quizás su canción más famosa, se convirtió en un himno para los que se sentían orgullosos de su origen, de su raza, de su cultura. Una declaración de principios, una afirmación de la identidad. José Alfredo, el hombre que nació en un pequeño pueblo de Guanajuato, se convirtió en un símbolo de México, en un embajador de su música y de su sentir. José Alfredo Jiménez, el hombre que nació para cantar, el hombre que vivió intensamente, el hombre que amó y sufrió con la misma pasión, nos dejó el 23 de noviembre de 1973 a los 47 años de edad. Su cuerpo, agotado por la enfermedad, descansó en un hospital de Ciudad de México. Pero su voz inmortal sigue resonando en nuestros corazones. Tómate un momento para reflexionar sobre su vida, sobre su legado. ¿No es cierto que las grandes historias, las que nos conmueven y nos inspiran, son las que perduran para siempre? Descansa ahora. José Alfredo, el hijo pródigo de Dolores Hidalgo, Guanajuato, el bardo que respiraba polvo de caminos y tequila, se coronó como el rey.
Descansamos un instante. La fama, laberinto de espejos y ecos, lo había atrapado, pero él, con la autenticidad de un agave silvestre, jamás se dejó deslumbrar. Allá por 1950, cuando yo comenzó a escalar las listas, la gente supo que había algo distinto en ese muchacho que había dejado la secundaria, que había soñado con atajar balones en el Oviedo y el Marte, que había aprendido a rascar la guitarra en serenatas improvisadas. En ese entonces, pocos sabían que ese muchacho, que había trabajado como mesero en La Sirena, donde conoció al maestro Andrés Huesca, estaba destinado a convertirse en un icono. ¿Te imaginas a José Alfredo sirviendo tragos, mientras en su mente ya florecían los versos que lo harían inmortal? El Rey, esa canción que se convirtió en su estandarte, no fue solo un éxito, fue una declaración. La valentía de aceptar el destino, la nobleza de reconocer la soledad, la dignidad de portar una corona invisible. Cada nota, cada palabra resumaba verdad. Un mariachi, un tequila y una voz rasgada por la vida, esa era la fórmula. Sientes el eco de esas trompetas, la melancolía del violín. Su estilo, ese que nació del alma y no de la academia, era una mezcla de dolor y alegría, de rabia y ternura. Hablaba de lo que conocía, del amor traicionado, de la amistad sincera, de la vida errante del pueblo que lo vio nacer. ¿Quieres una pausa? No necesitaba metáforas rebuscadas ni palabras altisonantes. Su lenguaje era el de la calle, el del corazón, el que todos entendían, desde el campesino hasta el citadino. Grabó más de 300 canciones, cada una un pedazo de su ser, un fragmento de su historia. Martín Corona, Póker de Ases, Guitarras de Medianoche, La Feria de San Marcos. Cada título evoca un recuerdo, un lugar, una emoción. Cerraste los ojos un momento, te dejaste llevar por la música. El apodo, el rey de la canción ranchera, le quedó como anillo al dedo, aunque él, humilde como era, seguramente lo aceptaba con una sonrisa tímida y una mirada pícara. Era un rey sin palacio, un rey sin corona, un rey que reinaba en el corazón de su pueblo. El mundo abrió sus puertas a la voz de México. José Alfredo Jiménez, con su sombrero y su inseparable guitarra, llevó su música a cada rincón del planeta. Las giras se sucedían, los reconocimientos llovían, pero él seguía siendo el mismo, el hombre sencillo que nació en Dolores Hidalgo. No era un divo ni un artista engreído. Era un hombre de pueblo, un amigo, un compañero de cantina. Su alma se volcaba en cada escenario, en cada presentación. No importaba si cantaba para miles de personas o para un puñado de amigos, siempre lo hacía con la misma pasión, con la misma entrega. ¿Qué te parece si descansas un poco? Recibió homenajes en vida, premios póstumos, calles con su nombre, estatuas en su honor. Pero el mayor reconocimiento, el más valioso, era el cariño de su público, el aplauso sincero que lo acompañó hasta el final. Su música trascendió fronteras, generaciones, idiomas. Sus canciones fueron traducidas, versionadas, interpretadas por artistas de todo el mundo. El alma de México, su sentir más profundo, viajaba en cada melodía, en cada verso. Puedes sentir la emoción de un concierto suyo, la gente coreando sus canciones, la atmósfera vibrante, la conexión entre el artista y su público. Era un ritual, una celebración de la vida, del amor, de la amistad. José Alfredo, el trovador, el poeta, el rey, compartía su alma con el mundo, sin reservas, sin miedos. Pero hasta los reyes, hasta los dioses tienen su ocaso. La vida implacable le cobró factura. La cirrosis hepática, consecuencia de una vida intensa, de noches largas y copas vacías, comenzó a minar su cuerpo. El dolor se hizo presente, la enfermedad avanzó, pero él nunca perdió la sonrisa ni la esperanza. Siguió cantando, siguió componiendo, siguió amando la vida hasta el último suspiro. Se aferraba a la vida como un niño a su juguete favorito. Una pausa, quizás. La despedida fue inevitable. El 23 de noviembre de 1973, José Alfredo Jiménez, el rey de la canción ranchera, cerró los ojos para siempre. Su cuerpo, agotado, descansó en un hospital de Ciudad de México, pero su voz inmortal sigue resonando en nuestros corazones. La noticia corrió como pólvora, el luto se apoderó de México. Su pueblo, sus amigos, sus admiradores lloraron su partida.
Se fue un ídolo, un símbolo, un pedazo de la historia de México. Pero la muerte no es el final. La música de José Alfredo, su legado, sigue vivo, más presente que nunca. Sus canciones se han convertido en clásicos, en himnos, en parte del cancionero popular mexicano. Es el mariachi celestial, el coro de ángeles que canta al amor, al desamor, a la vida, a la muerte. Sus melodías resuenan en las cantinas, en las fiestas, en las reuniones familiares. Sus letras nos acompañan en la soledad, en la alegría, en la tristeza. Las nuevas generaciones descubren su música, se emocionan con sus letras, se identifican con sus personajes. José Alfredo, el trovador, sigue conquistando corazones, sigue inspirando a jóvenes artistas. ¿Te sientes descansado ya? Su legado es un tesoro invaluable, un patrimonio cultural que debemos preservar y difundir. Su música es un espejo en el que podemos vernos reflejados, un refugio en el que podemos encontrar consuelo, una fuente de inspiración para seguir adelante. Dolores Hidalgo, su pueblo natal, se ha convertido en un lugar de peregrinación para sus admiradores. Cada año, miles de personas visitan su tumba, le rinden homenaje, le cantan sus canciones. Su mausoleo, un sombrero gigante de mosaicos, se alza majestuoso en el panteón municipal. Es un símbolo de su grandeza, de su popularidad, de su legado. Las calles de Dolores Hidalgo resuenan con su música, sus canciones se escuchan en cada esquina, en cada restaurante, en cada tienda. Su espíritu está presente en cada rincón del pueblo. Tomamos un respiro. Los habitantes de Dolores Hidalgo se sienten orgullosos de ser sus paisanos, de haberlo visto crecer, de haberlo escuchado cantar. José Alfredo es un hijo pródigo, un héroe local, un símbolo de identidad. Cada año se celebran festivales en su honor, se organizan conciertos, se realizan homenajes. Su música sigue viva, más fuerte que nunca en el corazón de su pueblo. Las peregrinaciones a su tumba son una muestra de cariño, de admiración, de agradecimiento. José Alfredo el Rey sigue reinando en Dolores Hidalgo, en México, en el mundo. Y así, la biografía de José Alfredo Jiménez, el hombre que nació en un pequeño pueblo de Guanajuato y conquistó el mundo con su música, se convierte en una leyenda, en un cuento que se transmite de generación en generación. Un cuento que habla de amor, de dolor, de pasión, de vida. Un cuento que nos recuerda que la música, cuando nace del alma, es eterna. José Alfredo, el hijo pródigo de Dolores Hidalgo, Guanajuato, el bardo que respiraba polvo de caminos y tequila, se coronó como el rey. Descansamos un instante. La fama, laberinto de espejos y ecos, lo había atrapado, pero él, con la autenticidad de un agave silvestre, jamás se dejó deslumbrar. Allá por 1950, cuando yo comenzó a escalar las listas, la gente supo que había algo distinto en ese muchacho que había dejado la secundaria, que había soñado con atajar balones en el Oviedo y el Marte, que había aprendido a rascar la guitarra en serenatas improvisadas. En ese entonces, pocos sabían que ese muchacho, que había trabajado como mesero en La Sirena, donde conoció al maestro Andrés Huesca, estaba destinado a convertirse en un icono. ¿Te imaginas a José Alfredo sirviendo tragos, mientras en su mente ya florecían los versos que lo harían inmortal? El Rey, esa canción que se convirtió en su estandarte, no fue solo un éxito, fue una declaración. La valentía de aceptar el destino, la nobleza de reconocer la soledad, la dignidad de portar una corona invisible. Cada nota, cada palabra resumaba verdad. Un mariachi, un tequila y una voz rasgada por la vida, esa era la fórmula. Sientes el eco de esas trompetas, la melancolía del violín. Su estilo, ese que nació del alma y no de la academia, era una mezcla de dolor y alegría, de rabia y ternura. Hablaba de lo que conocía, del amor traicionado, de la amistad sincera, de la vida errante del pueblo que lo vio nacer. ¿Quieres una pausa? No necesitaba metáforas rebuscadas ni palabras altisonantes. Su lenguaje era el de la calle, el del corazón, el que todos entendían, desde el campesino hasta el citadino. Grabó más de 300 canciones, cada una un pedazo de su ser, un fragmento de su historia.
Martín Corona, Póker de Ases, Guitarras de Medianoche, La Feria de San Marcos. Cada título evoca un recuerdo, un lugar, una emoción. Cerraste los ojos un momento, te dejaste llevar por la música. El apodo, el rey de la canción ranchera, le quedó como anillo al dedo, aunque él, humilde como era, seguramente lo aceptaba con una sonrisa tímida y una mirada pícara. Era un rey sin palacio, un rey sin corona, un rey que reinaba en el corazón de su pueblo. El mundo abrió sus puertas a la voz de México. José Alfredo Jiménez, con su sombrero y su inseparable guitarra, llevó su música a cada rincón del planeta. Las giras se sucedían, los reconocimientos llovían, pero él seguía siendo el mismo, el hombre sencillo que nació en Dolores Hidalgo. No era un divo ni un artista engreído. Era un hombre de pueblo, un amigo, un compañero de cantina. Su alma se volcaba en cada escenario, en cada presentación. No importaba si cantaba para miles de personas o para un puñado de amigos, siempre lo hacía con la misma pasión, con la misma entrega. ¿Qué te parece si descansas un poco? Recibió homenajes en vida, premios póstumos, calles con su nombre, estatuas en su honor. Pero el mayor reconocimiento, el más valioso, era el cariño de su público, el aplauso sincero que lo acompañó hasta el final. Su música trascendió fronteras, generaciones, idiomas. Sus canciones fueron traducidas, versionadas, interpretadas por artistas de todo el mundo. El alma de México, su sentir más profundo, viajaba en cada melodía, en cada verso. Puedes sentir la emoción de un concierto suyo, la gente coreando sus canciones, la atmósfera vibrante, la conexión entre el artista y su público. Era un ritual, una celebración de la vida, del amor, de la amistad. José Alfredo, el trovador, el poeta, el rey, compartía su alma con el mundo, sin reservas, sin miedos. Pero hasta los reyes, hasta los dioses tienen su ocaso. La vida implacable le cobró factura. La cirrosis hepática, consecuencia de una vida intensa, de noches largas y copas vacías, comenzó a minar su cuerpo. El dolor se hizo presente, la enfermedad avanzó, pero él nunca perdió la sonrisa ni la esperanza. Siguió cantando, siguió componiendo, siguió amando la vida hasta el último suspiro. Se aferraba a la vida como un niño a su juguete favorito. Una pausa, quizás. La despedida fue inevitable. El 23 de noviembre de 1973, José Alfredo Jiménez, el rey de la canción ranchera, cerró los ojos para siempre. Su cuerpo, agotado, descansó en un hospital de Ciudad de México, pero su voz inmortal sigue resonando en nuestros corazones. La noticia corrió como pólvora, el luto se apoderó de México. Su pueblo, sus amigos, sus admiradores lloraron su partida. Se fue un ídolo, un símbolo, un pedazo de la historia de México. Pero la muerte no es el final. La música de José Alfredo, su legado, sigue vivo, más presente que nunca. Sus canciones se han convertido en clásicos, en himnos, en parte del cancionero popular mexicano. Es el mariachi celestial, el coro de ángeles que canta al amor, al desamor, a la vida, a la muerte. Sus melodías resuenan en las cantinas, en las fiestas, en las reuniones familiares. Sus letras nos acompañan en la soledad, en la alegría, en la tristeza. Las nuevas generaciones descubren su música, se emocionan con sus letras, se identifican con sus personajes. José Alfredo, el trovador, sigue conquistando corazones, sigue inspirando a jóvenes artistas. ¿Te sientes descansado ya? Su legado es un tesoro invaluable, un patrimonio cultural que debemos preservar y difundir. Su música es un espejo en el que podemos vernos reflejados, un refugio en el que podemos encontrar consuelo, una fuente de inspiración para seguir adelante. Dolores Hidalgo, su pueblo natal, se ha convertido en un lugar de peregrinación para sus admiradores. Cada año, miles de personas visitan su tumba, le rinden homenaje, le cantan sus canciones. Su mausoleo, un sombrero gigante de mosaicos, se alza majestuoso en el Panteón Municipal. Es un símbolo de su grandeza, de su popularidad, de su legado. Las calles de Dolores Hidalgo resuenan con su música, sus canciones se escuchan en cada esquina, en cada restaurante, en cada tienda.
Su espíritu está presente en cada rincón del pueblo. Tomamos un respiro. Los habitantes de Dolores Hidalgo se sienten orgullosos de ser sus paisanos, de haberlo visto crecer, de haberlo escuchado cantar. José Alfredo es un hijo pródigo, un héroe local, un símbolo de identidad. Cada año se celebran festivales en su honor, se organizan conciertos, se realizan homenajes. Su música sigue viva, más fuerte que nunca en el corazón de su pueblo. Las peregrinaciones a su tumba son una muestra de cariño, de admiración, de agradecimiento. José Alfredo el Rey sigue reinando en Dolores Hidalgo, en México, en el mundo. Y así, la biografía de José Alfredo Jiménez, el hombre que nació en un pequeño pueblo de Guanajuato y conquistó el mundo con su música, se convierte en una leyenda, en un cuento que se transmite de generación en generación. Un cuento que habla de amor, de dolor, de pasión, de vida. Un cuento que nos recuerda que la música, cuando nace del alma, es eterna. Las noches en Dolores Hidalgo, amigo, eran ecos de serenatas y promesas susurradas. En ese ambiente creció José Alfredo, aquel niño que un día sería el rey. Pero antes de la corona, antes del cetro de la canción, estuvo la fragilidad de un hogar que se tambaleó demasiado pronto. La muerte de su padre en el 36, cuando José Alfredo apenas tenía 10 años, fue un golpe seco, un silencio que lo obligó a madurar de golpe. Necesitas un respiro. Tómalo. Te contaba que la vida lo llevó a la Ciudad de México, a la colonia Santa María de la Ribera, donde la farmacia familiar, ese seguro puerto, se convirtió en un recuerdo. Allí, en medio del bullicio citadino, un nuevo capítulo se abría. La escuela quedó atrás, truncada por la necesidad. Dicen que fue portero, primero en el Oviedo y luego en el Marte, defendiendo la portería con la misma pasión que después defendería sus canciones. Imagínatelo, atajando goles con la misma furia con la que escribiría versos desgarradores. Y ahí, entre partidos y atajadas, nació el trío Los Rebeldes. Con ellos, José Alfredo serenaba a los vecinos, afinando su voz, templando su alma para los retos que vendrían. Pero la vida, ya sabes, es una ruleta caprichosa. Y llegó La Sirena, el restaurante que sería su primer santuario. Mesero, sí, atendiendo mesas, escuchando conversaciones ajenas, observando los dramas cotidianos que después se convertirían en melodías. Fue en ese lugar donde el aroma a comida se mezclaba con el humo del tabaco y el tintineo de las copas, donde la providencia le sonrió. Allí conoció a Andrés Huesca, un hombre que supo reconocer el diamante en bruto que José Alfredo llevaba dentro. Huesca lo escuchó cantar y ese encuentro fortuito cambió el rumbo de la historia. Yo, grabada por Huesca, fue su primer éxito, la llave que abrió las puertas de la fama. ¿Sientes ya el aroma de la leyenda? Es fuerte, ¿verdad? A partir de ese momento, amigo, todo fue un torbellino. 1948 marcó su debut radiofónico, primero en la XEXAM y luego en la XWAM, emisoras que eran el corazón de la música en México. La voz de José Alfredo, potente y desgarradora, resonó en cada rincón del país. Martín Corona en 1950, Póker de Ases en 1952, Guitarras de Medianoche y La Feria de San Marcos en 1958. Cada canción un golpe certero al corazón. Más de 300 composiciones, un legado inmenso que lo consagró como el rey de la canción ranchera. Pero, ¿qué hay detrás de la leyenda? ¿Qué hay detrás de esas letras que nos hacen llorar, reír, amar y odiar con la misma intensidad? Ahora, si me permites, ahondaremos en esos rincones oscuros y luminosos de su vida, en las mujeres que lo inspiraron, en los símbolos que lo definieron, en los refugios que lo cobijaron. Relájate un momento. José Alfredo, el hombre detrás del rey, fue un ser de pasiones desbordadas. Sus amores, intensos y tormentosos, fueron la materia prima de muchas de sus canciones. Ángeles y demonios danzaban en su universo íntimo, musas que lo inspiraban y lo atormentaban en la misma medida. Su matrimonio con Paloma Gálvez, una joven de su pueblo natal, marcó el inicio de su vida familiar. Ella fue su primera esposa y madre de sus hijos, una figura importante en sus primeros años de carrera. Sin embargo, la fama, el éxito y la vida bohemia pronto erosionaron esa relación. Las tentaciones eran muchas, y José Alfredo, un hombre de carne y hueso, sucumbió a ellas.
La actriz Columba Domínguez fue otro de sus grandes amores. Su relación fue pública y escandalosa, un romance apasionado que llenó las páginas de las revistas de espectáculos. Columba, una mujer de gran belleza y talento, inspiró algunas de sus canciones más emblemáticas, pero también fue fuente de celos y discusiones, un fuego que consumió la relación. Alicia Juárez, una joven cantante que conoció en sus últimos años, fue su última compañera. Ella, mucho más joven que él, representó un nuevo comienzo, una esperanza de redención. Sin embargo, la enfermedad ya lo había marcado y el tiempo se agotaba. Cada una de estas mujeres, y seguramente muchas más que quedaron en el anonimato, dejaron una huella imborrable en la vida y obra de José Alfredo. Fueron sus ángeles y sus demonios, las musas que lo llevaron a componer canciones que hablan del amor en todas sus formas. El amor idealizado, el amor perdido, el amor prohibido, el amor doloroso. Esas canciones, amigo mío, son el reflejo de su propia vida. Un espejo en el que podemos vernos reflejados todos aquellos que hemos amado y sufrido. Respira hondo. El agave, esa planta majestuosa que domina el paisaje de Guanajuato, es mucho más que el ingrediente principal del tequila. Para José Alfredo, el agave era un símbolo, una metáfora de la vida misma, con sus espinas, su savia dulce y su lento proceso de maduración. Al igual que el agave, la vida de José Alfredo estuvo llena de espinas. La muerte temprana de su padre, las dificultades económicas, los desamores y la enfermedad fueron golpes duros que lo marcaron profundamente. Pero, al igual que el agave, supo extraer lo mejor de cada experiencia, transformando el dolor en arte. La savia dulce del agave, esa sustancia que se convierte en tequila, representa la alegría, la pasión y el espíritu festivo que caracterizaron su música. Sus canciones, a pesar de hablar a menudo de dolor y desamor, siempre transmiten una energía vital, una invitación a celebrar la vida, a pesar de todo. El proceso de maduración del agave, que puede durar varios años, simboliza la paciencia, la perseverancia y la esperanza. José Alfredo nunca se rindió a pesar de las adversidades. Siguió componiendo, cantando y viviendo con intensidad hasta el último momento. El agave, amigo, es un recordatorio de que la vida es un ciclo de dolor y alegría, de espinas y flores, de lágrimas y risas. Es una invitación a aceptar nuestra propia vulnerabilidad, a abrazar nuestras emociones y a encontrar la belleza en medio del sufrimiento. ¿Te sientes identificado? Es normal. Las cantinas, esos lugares de encuentro donde el tiempo parece detenerse, fueron los santuarios de José Alfredo. Allí, entre el humo del tabaco, el olor a tequila y las conversaciones a gritos, encontró su inspiración, su refugio y su compañía. En las cantinas, José Alfredo se sentía como en casa. Allí compartía sus penas y alegrías con amigos, músicos y bohemios. Allí escuchaba historias de amor y desamor, de éxito y fracaso, de vida y muerte. Esas historias, filtradas por su sensibilidad, se convertían en canciones. Las cantinas eran también un espacio de libertad. Allí podía ser él mismo, sin máscaras ni poses. Podía cantar a grito pelado, beber hasta el amanecer y expresar sus sentimientos sin temor al juicio. Pero las cantinas, amigo, también tenían su lado oscuro. Eran lugares de excesos, de peleas y de soledad. El alcohol, que al principio parecía un aliado, terminaba siendo un enemigo. La bohemia, que al principio parecía una forma de vida, terminaba siendo una cárcel. José Alfredo lo sabía, pero no podía evitarlo. Las cantinas eran parte de su vida, parte de su ser. Eran el lugar donde se sentía vivo, donde se encontraba con su musa, donde daba rienda suelta a su creatividad. Respira profundamente. El cine mexicano de oro, esa época dorada que marcó la historia del séptimo arte en nuestro país, encontró en la música de José Alfredo su banda sonora perfecta. Sus canciones, llenas de pasión, drama y sentimiento, resonaron en las pantallas y en los corazones del público. Películas como Ahí viene Martín Corona, El Gavilán Pollero y La Feria de San Marcos catapultaron a la fama a José Alfredo como compositor e intérprete.
Sus canciones, que hablaban de amor, de patria y de identidad, se convirtieron en himnos para toda una generación. El cine mexicano de oro y la música de José Alfredo se complementaron a la perfección. El cine le dio a sus canciones un escenario grandioso, una difusión masiva y una inmortalidad asegurada. Sus canciones le dieron al cine una voz auténtica, un alma popular y una conexión emocional con el público. Actores y actrices como Jorge Negrete, Pedro Infante, María Félix y Dolores del Río interpretaron sus canciones con maestría, dándoles vida y emoción. Las escenas de cantina, los bailes folclóricos y los paisajes campiranos se llenaron de música, creando una atmósfera única y entrañable. El cine mexicano de oro, amigo, es un reflejo de nuestra identidad, de nuestra cultura y de nuestros valores. La música de José Alfredo es parte esencial de ese legado, un tesoro que debemos conservar y transmitir a las nuevas generaciones. La cantina, más allá de ser un simple lugar de esparcimiento, es un espacio de reflexión, un laboratorio de la vida donde se experimentan las emociones más intensas y se elaboran las filosofías más profundas. José Alfredo, como buen cantinero, fue un maestro en el arte de reflexionar sobre el amor, la vida y la muerte. Sus canciones, aunque a menudo hablan de desamor y sufrimiento, siempre transmiten una visión optimista y esperanzadora de la vida. No vale nada la vida no vale nada, canta en Camino de Guanajuato. Pero esa frase, que podría sonar a desesperación, es en realidad una invitación a vivir intensamente cada momento, a aprovechar cada oportunidad y a no tener miedo a la muerte. El amor para José Alfredo es la fuerza motriz de la vida, el motor que nos impulsa a seguir adelante a pesar de las dificultades. Pero el amor también es fuente de dolor, de celos y de traición. El amor es como el mezcal, que al principio es dulce y al final es amargo, decía. La muerte, para José Alfredo, no es el final, sino una parte natural del ciclo de la vida. La vida no termina cuando uno muere, sino cuando uno deja de amar, decía. Sus canciones son un homenaje a los que ya no están, un recordatorio de que su memoria sigue viva en nuestros corazones. La filosofía de la cantina, amigo, es una filosofía de la vida, una invitación a aceptar nuestra propia humanidad, con sus virtudes y sus defectos, con sus alegrías y sus tristezas. Es una invitación a vivir con pasión, a amar con intensidad y a no tener miedo a la muerte. Es una filosofía que nos recuerda que la vida es un regalo, un tesoro que debemos valorar y disfrutar al máximo. Ahora descansa. Has escuchado mucho. Las noches en Dolores Hidalgo, amigo, eran ecos de serenatas y promesas susurradas. En ese ambiente creció José Alfredo, aquel niño que un día sería el rey. Pero antes de la corona, antes del cetro de la canción, estuvo la fragilidad de un hogar que se tambaleó demasiado pronto. La muerte de su padre en el 36, cuando José Alfredo apenas tenía 10 años, fue un golpe seco, un silencio que lo obligó a madurar de golpe. Necesitas un respiro. Tómalo. Te contaba que la vida lo llevó a la Ciudad de México, a la colonia Santa María de la Ribera, donde la farmacia familiar, ese seguro puerto, se convirtió en un recuerdo. Allí, en medio del bullicio citadino, un nuevo capítulo se abría. La escuela quedó atrás, truncada por la necesidad. Dicen que fue portero, primero en el Oviedo y luego en el Marte, defendiendo la portería con la misma pasión que después defendería sus canciones. Imagínatelo. Atajando goles con la misma furia con la que escribiría versos desgarradores. Y ahí, entre partidos y atajadas, nació el trío Los Rebeldes. Con ellos, José Alfredo serenaba a los vecinos, afinando su voz, templando su alma para los retos que vendrían. Pero la vida, ya sabes, es una ruleta caprichosa. Y llegó La Sirena, el restaurante que sería su primer santuario. Mesero, sí, atendiendo mesas, escuchando conversaciones ajenas, observando los dramas cotidianos que después se convertirían en melodías. Fue en ese lugar, donde el aroma a comida se mezclaba con el humo del tabaco y el tintineo de las copas, donde la providencia le sonrió. Allí conoció a Andrés Huesca, un hombre que supo reconocer el diamante en bruto que José Alfredo llevaba dentro. Huesca lo escuchó cantar y ese encuentro fortuito cambió el rumbo de la historia. Yo, grabada por Huesca, fue su primer éxito, la llave que abrió las puertas de la fama. ¿Sientes ya el aroma de la leyenda?
Es fuerte, ¿verdad? A partir de ese momento, amigo, todo fue un torbellino. 1948 marcó su debut radiofónico, primero en la XEXAM y luego en la XWAM, emisoras que eran el corazón de la música en México. La voz de José Alfredo, potente y desgarradora, resonó en cada rincón del país. Martín Corona en 1950, Póker de Ases en 1952, Guitarras de Medianoche y La Feria de San Marcos en 1958. Cada canción un golpe certero al corazón, más de 300 composiciones, un legado inmenso que lo consagró como el rey de la canción ranchera. Pero, ¿qué hay detrás de la leyenda? ¿Qué hay detrás de esas letras que nos hacen llorar, reír, amar y odiar con la misma intensidad? Ahora, si me permites, ahondaremos en esos rincones oscuros y luminosos de su vida, en las mujeres que lo inspiraron, en los símbolos que lo definieron, en los refugios que lo cobijaron. Relájate un momento. José Alfredo, el hombre detrás del rey, fue un ser de pasiones desbordadas. Sus amores, intensos y tormentosos, fueron la materia prima de muchas de sus canciones. Ángeles y demonios danzaban en su universo íntimo, musas que lo inspiraban y lo atormentaban en la misma medida. Su matrimonio con Paloma Gálvez, una joven de su pueblo natal, marcó el inicio de su vida familiar. Ella fue su primera esposa y madre de sus hijos, una figura importante en sus primeros años de carrera. Sin embargo, la fama, el éxito y la vida bohemia pronto erosionaron esa relación. Las tentaciones eran muchas, y José Alfredo, un hombre de carne y hueso, sucumbió a ellas. La actriz Columba Domínguez fue otro de sus grandes amores. Su relación fue pública y escandalosa, un romance apasionado que llenó las páginas de las revistas de espectáculos. Columba, una mujer de gran belleza y talento, inspiró algunas de sus canciones más emblemáticas, pero también fue fuente de celos y discusiones, un fuego que consumió la relación. Alicia Juárez, una joven cantante que conoció en sus últimos años, fue su última compañera. Ella, mucho más joven que él, representó un nuevo comienzo, una esperanza de redención. Sin embargo, la enfermedad ya lo había marcado y el tiempo se agotaba. Cada una de estas mujeres, y seguramente muchas más que quedaron en el anonimato, dejaron una huella imborrable en la vida y obra de José Alfredo. Fueron sus ángeles y sus demonios, las musas que lo llevaron a componer canciones que hablan del amor en todas sus formas. El amor idealizado, el amor perdido, el amor prohibido, el amor doloroso. Esas canciones, amigo mío, son el reflejo de su propia vida. Un espejo en el que podemos vernos reflejados todos aquellos que hemos amado y sufrido. Respira hondo. El agave, esa planta majestuosa que domina el paisaje de Guanajuato, es mucho más que el ingrediente principal del tequila. Para José Alfredo, el agave era un símbolo, una metáfora de la vida misma, con sus espinas, su savia dulce y su lento proceso de maduración. Al igual que el agave, la vida de José Alfredo estuvo llena de espinas. La muerte temprana de su padre, las dificultades económicas, los desamores y la enfermedad fueron golpes duros que lo marcaron profundamente. Pero, al igual que el agave, supo extraer lo mejor de cada experiencia, transformando el dolor en arte. La savia dulce del agave, esa sustancia que se convierte en tequila, representa la alegría, la pasión y el espíritu festivo que caracterizaron su música. Sus canciones, a pesar de hablar a menudo de dolor y desamor, siempre transmiten una energía vital, una invitación a celebrar la vida, a pesar de todo. El proceso de maduración del agave, que puede durar varios años, simboliza la paciencia, la perseverancia y la esperanza. José Alfredo nunca se rindió a pesar de las adversidades. Siguió componiendo, cantando y viviendo con intensidad hasta el último momento. El agave, amigo, es un recordatorio de que la vida es un ciclo de dolor y alegría, de espinas y flores, de lágrimas y risas. Es una invitación a aceptar nuestra propia vulnerabilidad, a abrazar nuestras emociones y a encontrar la belleza en medio del sufrimiento. ¿Te sientes identificado? Es normal. Las cantinas, esos lugares de encuentro donde el tiempo parece detenerse, fueron los santuarios de José Alfredo.
Allí, entre el humo del tabaco, el olor a tequila y las conversaciones a gritos, encontró su inspiración, su refugio y su compañía. En las cantinas, José Alfredo se sentía como en casa. Allí compartía sus penas y alegrías con amigos, músicos y bohemios. Allí escuchaba historias de amor y desamor, de éxito y fracaso, de vida y muerte. Esas historias, filtradas por su sensibilidad, se convertían en canciones. Las cantinas eran también un espacio de libertad. Allí podía ser él mismo, sin máscaras ni poses. Podía cantar a grito pelado, beber hasta el amanecer y expresar sus sentimientos sin temor al juicio. Pero las cantinas, amigo, también tenían su lado oscuro. Eran lugares de excesos, de peleas y de soledad. El alcohol, que al principio parecía un aliado, terminaba siendo un enemigo. La bohemia, que al principio parecía una forma de vida, terminaba siendo una cárcel. José Alfredo lo sabía, pero no podía evitarlo. Las cantinas eran parte de su vida, parte de su ser. Eran el lugar donde se sentía vivo, donde se encontraba con su musa, donde daba rienda suelta a su creatividad. Respira profundamente. El cine mexicano de oro, esa época dorada que marcó la historia del séptimo arte en nuestro país, encontró en la música de José Alfredo su banda sonora perfecta. Sus canciones, llenas de pasión, drama y sentimiento, resonaron en las pantallas y en los corazones del público. Películas como Ahí viene Martín Corona, El Gavilán Pollero y La Feria de San Marcos catapultaron a la fama a José Alfredo como compositor e intérprete. Sus canciones, que hablaban de amor, de patria y de identidad, se convirtieron en himnos para toda una generación. El cine mexicano de oro y la música de José Alfredo se complementaron a la perfección. El cine le dio a sus canciones un escenario grandioso, una difusión masiva y una inmortalidad asegurada. Sus canciones le dieron al cine una voz auténtica, un alma popular y una conexión emocional con el público. Actores y actrices como Jorge Negrete, Pedro Infante, María Félix y Dolores del Río interpretaron sus canciones con maestría, dándoles vida y emoción. Las escenas de cantina, los bailes folclóricos y los paisajes campiranos se llenaron de música, creando una atmósfera única y entrañable. El cine mexicano de oro, amigo, es un reflejo de nuestra identidad, de nuestra cultura y de nuestros valores. La música de José Alfredo es parte esencial de ese legado, un tesoro que debemos conservar y transmitir a las nuevas generaciones. La cantina, más allá de ser un simple lugar de esparcimiento, es un espacio de reflexión, un laboratorio de la vida donde se experimentan las emociones más intensas y se elaboran las filosofías más profundas. José Alfredo, como buen cantinero, fue un maestro en el arte de reflexionar sobre el amor, la vida y la muerte. Sus canciones, aunque a menudo hablan de desamor y sufrimiento, siempre transmiten una visión optimista y esperanzadora de la vida. No vale nada la vida no vale nada, canta en Camino de Guanajuato. Pero esa frase, que podría sonar a desesperación, es en realidad una invitación a vivir intensamente cada momento, a aprovechar cada oportunidad y a no tener miedo a la muerte. El amor, para José Alfredo, es la fuerza motriz de la vida, el motor que nos impulsa a seguir adelante a pesar de las dificultades. Pero el amor también es fuente de dolor, de celos y de traición. El amor es como el mezcal, que al principio es dulce y al final es amargo, decía. La muerte, para José Alfredo, no es el final, sino una parte natural del ciclo de la vida. La vida no termina cuando uno muere, sino cuando uno deja de amar, decía. Sus canciones son un homenaje a los que ya no están, un recordatorio de que su memoria sigue viva en nuestros corazones. La filosofía de la cantina, amigo, es una filosofía de la vida, una invitación a aceptar nuestra propia humanidad, con sus virtudes y sus defectos, con sus alegrías y sus tristezas. Es una invitación a vivir con pasión, a amar con intensidad y a no tener miedo a la muerte. Es una filosofía que nos recuerda que la vida es un regalo, un tesoro que debemos valorar y disfrutar al máximo. Ahora descansa. Has escuchado mucho. Amigo, ¿te encuentras cómodo? Permíteme ofrecerte otro trago, mientras la noche nos envuelve con su manto de estrellas.
Relájate, que aún queda historia por desentrañar, verdades por revelar sobre aquel hijo pródigo de Dolores Hidalgo, aquel José Alfredo que supo transformar el dolor en arte. José Alfredo, nacido un 19 de enero de 1926, creció en un entorno familiar de clase media, donde su padre, boticario del pueblo, le inculcó un sentido de responsabilidad, pero también un espíritu inquieto. Tras la muerte de su padre en 1936, la familia Jiménez se trasladó a la bulliciosa Ciudad de México, dejando atrás la tranquilidad provinciana. Fue ahí, en medio del caos urbano, donde José Alfredo comenzó a forjar su alma de poeta dolido. Sabes, amigo, el dolor, cuando es auténtico, posee una belleza cruda y desgarradora. José Alfredo lo entendió desde muy joven. No fue solo la pérdida temprana de su padre, sino también las decepciones amorosas, las dificultades económicas y la lucha por abrirse camino en un mundo competitivo. Cada desengaño, cada lágrima derramada, se convertía en materia prima para sus canciones. Recuerda sus primeros años en la capital, trabajando como mesero en La Sirena, ese restaurante que fue más que un simple empleo, fue su escuela de vida. Ahí, entre el aroma del café y las conversaciones ajenas, observaba el drama humano en su máxima expresión. Escuchaba las penas de los parroquianos, sus amores perdidos, sus sueños rotos. Y todo eso, de alguna manera, se filtraba en su corazón y se transformaba en melodías. Su primera composición, a los 14 años, fue un presagio de lo que vendría. Un grito ahogado de un alma sensible que buscaba expresarse. No fue fácil. De hecho, tuvo que interrumpir sus estudios de secundaria para poder ayudar a su familia. Probó suerte en el fútbol, jugando como portero en equipos de primera división como el Oviedo y el Marte. Pero su verdadera vocación, su destino, estaba en la música. Su primer éxito, grabado gracias al apoyo de Andrés Huesca, no fue un simple golpe de suerte. Fue el resultado de años de esfuerzo, de noches en vela escribiendo versos, de cantar en serenatas con su trío Los Rebeldes. Era el eco de un corazón herido que encontró en la música un refugio, una forma de sanar. Y así, poco a poco, José Alfredo fue construyendo su propio universo estético, donde el despecho no era sinónimo de derrota, sino de inspiración. Tómate tu tiempo, amigo, saborea este momento de quietud. Pero no te equivoques, José Alfredo no era solo un poeta trágico. Poseía también un agudo sentido del humor, una ironía mordaz que le permitía reírse de sus propias desgracias y al mismo tiempo conectar con el público de una manera única. El amor es como el mezcal, que al principio es dulce y al final es amargo, solía decir con una sonrisa pícara. Esa capacidad de encontrarle el lado cómico a la tragedia era su escudo, su forma de protegerse del dolor. Porque, seamos honestos, la vida a veces puede ser absurda, cruel e injusta, y la mejor manera de enfrentarla es con una buena dosis de humor. José Alfredo lo sabía. ¿Recuerdas El Rey? Esa canción, que se convertiría en su himno, es un claro ejemplo de su humor agridulce. Un hombre que, a pesar de haberlo perdido todo, se niega a perder su dignidad, su orgullo. Un hombre que se declara rey sin corona ni reino, pero con la frente en alto. Es una burla sutil, una crítica mordaz a la vanidad y al poder. Y es que José Alfredo no le tenía miedo a nada ni a nadie. Se atrevía a cantar sobre sus propios defectos, sobre sus errores, sobre sus fracasos. No se presentaba como un héroe perfecto, sino como un ser humano vulnerable, con sus contradicciones y sus debilidades. Y eso, precisamente, era lo que lo hacía tan cercano, tan auténtico. Su humor no era hiriente, no buscaba ofender ni humillar a nadie. Era más bien una forma de invitar a la reflexión, de hacernos ver que todos somos imperfectos, que todos cometemos errores. Y que a pesar de todo podemos seguir adelante con una sonrisa en los labios y una canción en el corazón. Permítete un respiro, observa el brillo de las estrellas, la danza de las sombras. No podemos hablar de José Alfredo sin mencionar la música ranchera, ese género que lo consagró como uno de sus máximos exponentes. La ranchera no es solo música, amigo, es una forma de vida, una expresión de la identidad mexicana, un canto al amor, al desamor, a la patria, a la familia. Desde sus inicios, José Alfredo se sintió atraído por la música ranchera.
Creció escuchando a los grandes intérpretes de la época, como Jorge Negrete, Pedro Infante y Lucha Reyes. Se inspiró en sus voces, en sus letras, en su pasión, pero no se limitó a imitarlos, a copiarlos. Él le dio su propio sello personal, su propia voz. Supo combinar la tradición con la innovación, el respeto por las raíces con la búsqueda de nuevos caminos. Sus canciones, aunque arraigadas en el folclore mexicano, tenían un lenguaje fresco y moderno que conectaba con las nuevas generaciones. Martín Corona, Póker de Haces, Guitarras de Medianoche, La Feria de San Marcos. Cada una de sus canciones es un retrato de la vida cotidiana, de las costumbres, de los valores del pueblo mexicano. Son historias de amor y desamor, de valentía y cobardía, de alegría y tristeza. Son un reflejo de nuestra propia identidad. José Alfredo entendió que la música ranchera no es solo entretenimiento, es también un vehículo para transmitir mensajes, para crear conciencia, para fortalecer el orgullo nacional. Sus canciones son un canto a la libertad, a la justicia, a la igualdad. Son un llamado a defender nuestras raíces, nuestra cultura, nuestra identidad. Respira hondo, siente la música en tu interior. Y dentro de la música ranchera, el mariachi y el acordeón ocupan un lugar especial. El mariachi, con su grito vibrante, su elegancia y su fuerza, es el alma de la música mexicana. El acordeón, con su llanto melancólico, su ritmo contagioso y su sonido inconfundible, es el corazón de la música norteña. José Alfredo supo aprovechar al máximo la riqueza de estos instrumentos. Sus canciones, interpretadas por mariachis de renombre como el Vargas de Tecalitlán, alcanzaron una dimensión épica. El grito del mariachi en sus canciones se convertía en un grito de rebeldía, de pasión, de libertad. Y el acordeón en sus composiciones aportaba ese toque de nostalgia, de melancolía, de añoranza que caracteriza a la música norteña. Su sonido, a veces alegre y festivo, a veces triste y desgarrador, evocaba paisajes desérticos, noches estrelladas, cantinas llenas de humo y corazones rotos. José Alfredo creó un paisaje sonoro único, donde el mariachi y el acordeón se complementaban a la perfección, creando una atmósfera mágica y envolvente. Sus canciones nos transportan a un mundo de emociones intensas, de sentimientos a flor de piel, nos hacen reír, llorar, cantar, bailar. Nos hacen sentir vivos. Y es que, amigo, la música es un lenguaje universal que trasciende fronteras, que une a las personas, que despierta emociones. Y José Alfredo era un maestro en el arte de comunicar a través de la música. Cierra los ojos por un instante, deja que la música te inunde. Por último, pero no menos importante, la noche mexicana. Esa noche llena de misterio, de magia, de secretos. Esa noche que inspira a poetas, a músicos, a enamorados. Esa noche que esconde sombras reveladoras y lunas plateadas. José Alfredo era un noctámbulo, un amante de la noche. Le gustaba vagar por las calles de la ciudad, observar a la gente, escuchar sus historias. Se sentaba en las cantinas a beber y a conversar con los parroquianos. Y en esas noches, bajo la luz de la luna, encontraba la inspiración para sus canciones. La noche mexicana, en sus letras, se convierte en un escenario donde se desarrollan dramas pasionales, donde se confiesan secretos inconfesables, donde se toman decisiones trascendentales. Es un espacio de libertad donde las reglas se relajan, donde los deseos se desatan. En sus canciones, la luna plateada ilumina los rostros de los amantes, proyecta sombras alargadas sobre las paredes, revela verdades ocultas. La noche es testigo de encuentros furtivos, de despedidas dolorosas, de promesas rotas. Es el confidente de los corazones solitarios, el refugio de los desamparados. Y es que, amigo, la noche tiene algo de místico, de mágico. Es un tiempo para la reflexión, para la introspección, para el encuentro con uno mismo. José Alfredo lo sabía, y supo capturar la esencia de la noche mexicana en sus canciones, creando un universo poético de gran belleza y profundidad. Fue conocido como el rey de la canción ranchera, grabó más de 300 canciones durante su carrera. Ahora, amigo, descansa.
Deja que la noche te arrope con su manto de estrellas, reflexiona sobre todo lo que hemos hablado, y recuerda siempre las palabras de José Alfredo: la vida no termina cuando uno muere, sino cuando uno deja de amar. Ah, amigo, ¿te encuentras cómodo? Permíteme ofrecerte otro trago, mientras la noche nos envuelve con su manto de estrellas. Relájate, que aún queda historia por desentrañar, verdades por revelar sobre aquel hijo pródigo de Dolores Hidalgo, aquel José Alfredo que supo transformar el dolor en arte. José Alfredo, nacido un 19 de enero de 1926, creció en un entorno familiar de clase media, donde su padre, boticario del pueblo, le inculcó un sentido de responsabilidad, pero también un espíritu inquieto. Tras la muerte de su padre en 1936, la familia Jiménez se trasladó a la bulliciosa Ciudad de México, dejando atrás la tranquilidad provinciana. Fue ahí, en medio del caos urbano, donde José Alfredo comenzó a forjar su alma de poeta dolido. Sabes, amigo, el dolor, cuando es auténtico, posee una belleza cruda y desgarradora. José Alfredo lo entendió desde muy joven. No fue solo la pérdida temprana de su padre, sino también las decepciones amorosas, las dificultades económicas y la lucha por abrirse camino en un mundo competitivo. Cada desengaño, cada lágrima derramada, se convertía en materia prima para sus canciones. Recuerda sus primeros años en la capital, trabajando como mesero en La Sirena, ese restaurante que fue más que un simple empleo, fue su escuela de vida. Ahí, entre el aroma del café y las conversaciones ajenas, observaba el drama humano en su máxima expresión. Escuchaba las penas de los parroquianos, sus amores perdidos, sus sueños rotos. Y todo eso, de alguna manera, se filtraba en su corazón y se transformaba en melodías. Su primera composición, a los 14 años, fue un presagio de lo que vendría. Un grito ahogado de un alma sensible que buscaba expresarse. No fue fácil. De hecho, tuvo que interrumpir sus estudios de secundaria para poder ayudar a su familia. Probó suerte en el fútbol, jugando como portero en equipos de primera división como el Oviedo y el Marte. Pero su verdadera vocación, su destino, estaba en la música. Su primer éxito, grabado gracias al apoyo de Andrés Huesca, no fue un simple golpe de suerte. Fue el resultado de años de esfuerzo, de noches en vela escribiendo versos, de cantar en serenatas con su trío Los Rebeldes. Era el eco de un corazón herido que encontró en la música un refugio, una forma de sanar. Y así, poco a poco, José Alfredo fue construyendo su propio universo estético, donde el despecho no era sinónimo de derrota, sino de inspiración. Tómate tu tiempo, amigo, saborea este momento de quietud. Pero no te equivoques, José Alfredo no era solo un poeta trágico. Poseía también un agudo sentido del humor, una ironía mordaz que le permitía reírse de sus propias desgracias y, al mismo tiempo, conectar con el público de una manera única. El amor es como el mezcal, que al principio es dulce y al final es amargo, solía decir con una sonrisa pícara. Esa capacidad de encontrarle el lado cómico a la tragedia era su escudo, su forma de protegerse del dolor. Porque, seamos honestos, la vida a veces puede ser absurda, cruel e injusta, y la mejor manera de enfrentarla es con una buena dosis de humor. José Alfredo lo sabía. ¿Recuerdas El Rey? Esa canción, que se convertiría en su himno, es un claro ejemplo de su humor agridulce. Un hombre que, a pesar de haberlo perdido todo, se niega a perder su dignidad, su orgullo. Un hombre que se declara rey sin corona ni reino, pero con la frente en alto. Es una burla sutil, una crítica mordaz a la vanidad y al poder. Y es que José Alfredo no le tenía miedo a nada ni a nadie. Se atrevía a cantar sobre sus propios defectos, sobre sus errores, sobre sus fracasos. No se presentaba como un héroe perfecto, sino como un ser humano vulnerable, con sus contradicciones y sus debilidades. Y eso, precisamente, era lo que lo hacía tan cercano, tan auténtico. Su humor no era hiriente, no buscaba ofender ni humillar a nadie. Era más bien una forma de invitar a la reflexión, de hacernos ver que todos somos imperfectos, que todos cometemos errores. Y que a pesar de todo podemos seguir adelante con una sonrisa en los labios y una canción en el corazón. Permítete un respiro, observa el brillo de las estrellas, la danza de las sombras. No podemos hablar de José Alfredo sin mencionar la música ranchera,
ese género que lo consagró como uno de sus máximos exponentes. La ranchera no es solo música, amigo, es una forma de vida, una expresión de la identidad mexicana, un canto al amor, al desamor, a la patria, a la familia. Desde sus inicios, José Alfredo se sintió atraído por la música ranchera. Creció escuchando a los grandes intérpretes de la época, como Jorge Negrete, Pedro Infante y Lucha Reyes. Se inspiró en sus voces, en sus letras, en su pasión, pero no se limitó a imitarlos, a copiarlos. Él le dio su propio sello personal, su propia voz. Supo combinar la tradición con la innovación, el respeto por las raíces con la búsqueda de nuevos caminos. Sus canciones, aunque arraigadas en el folclore mexicano, tenían un lenguaje fresco y moderno que conectaba con las nuevas generaciones. Martín Corona, Póker de Haces, Guitarras de Medianoche, La Feria de San Marcos. Cada una de sus canciones es un retrato de la vida cotidiana, de las costumbres, de los valores del pueblo mexicano. Son historias de amor y desamor, de valentía y cobardía, de alegría y tristeza. Son un reflejo de nuestra propia identidad. José Alfredo entendió que la música ranchera no es solo entretenimiento, es también un vehículo para transmitir mensajes, para crear conciencia, para fortalecer el orgullo nacional. Sus canciones son un canto a la libertad, a la justicia, a la igualdad. Son un llamado a defender nuestras raíces, nuestra cultura, nuestra identidad. Respira hondo, siente la música en tu interior. Y dentro de la música ranchera, el mariachi y el acordeón ocupan un lugar especial. El mariachi, con su grito vibrante, su elegancia y su fuerza, es el alma de la música mexicana. El acordeón, con su llanto melancólico, su ritmo contagioso y su sonido inconfundible, es el corazón de la música norteña. José Alfredo supo aprovechar al máximo la riqueza de estos instrumentos. Sus canciones, interpretadas por mariachis de renombre como el Vargas de Tecalitlán, alcanzaron una dimensión épica. El grito del mariachi en sus canciones se convertía en un grito de rebeldía, de pasión, de libertad. Y el acordeón en sus composiciones aportaba ese toque de nostalgia, de melancolía, de añoranza que caracteriza a la música norteña. Su sonido, a veces alegre y festivo, a veces triste y desgarrador, evocaba paisajes desérticos, noches estrelladas, cantinas llenas de humo y corazones rotos. José Alfredo creó un paisaje sonoro único, donde el mariachi y el acordeón se complementaban a la perfección, creando una atmósfera mágica y envolvente. Sus canciones nos transportan a un mundo de emociones intensas, de sentimientos a flor de piel, nos hacen reír, llorar, cantar, bailar. Nos hacen sentir vivos. Y es que, amigo, la música es un lenguaje universal que trasciende fronteras, que une a las personas, que despierta emociones. Y José Alfredo era un maestro en el arte de comunicar a través de la música. Cierra los ojos por un instante, deja que la música te inunde. Por último, pero no menos importante, la noche mexicana. Esa noche llena de misterio, de magia, de secretos. Esa noche que inspira a poetas, a músicos, a enamorados. Esa noche que esconde sombras reveladoras y lunas plateadas. José Alfredo era un noctámbulo, un amante de la noche. Le gustaba vagar por las calles de la ciudad, observar a la gente, escuchar sus historias. Se sentaba en las cantinas a beber y a conversar con los parroquianos. Y en esas noches, bajo la luz de la luna, encontraba la inspiración para sus canciones. La noche mexicana, en sus letras, se convierte en un escenario donde se desarrollan dramas pasionales, donde se confiesan secretos inconfesables, donde se toman decisiones trascendentales. Es un espacio de libertad donde las reglas se relajan, donde los deseos se desatan. En sus canciones, la luna plateada ilumina los rostros de los amantes, proyecta sombras alargadas sobre las paredes, revela verdades ocultas. La noche es testigo de encuentros furtivos, de despedidas dolorosas, de promesas rotas. Es el confidente de los corazones solitarios, el refugio de los desamparados. Y es que, amigo, la noche tiene algo de místico, de mágico. Es un tiempo para la reflexión, para la introspección, para el encuentro con uno mismo. José Alfredo lo sabía.
y supo capturar la esencia de la noche mexicana en sus canciones, creando un universo poético de gran belleza y profundidad. Fue conocido como el rey de la canción ranchera, grabó más de 300 canciones durante su carrera. Ahora, amigo, descansa. Deja que la noche te arrope con su manto de estrellas, reflexiona sobre todo lo que hemos hablado y recuerda siempre las palabras de José Alfredo: la vida no termina cuando uno muere, sino cuando uno deja de amar. La noche se cierne, espesa y perfumada con el jazmín que trepa por las paredes de esta vieja casona. El viento susurra secretos a través de las tejas, secretos que comparto contigo, amigo, mientras desentrañamos el alma de José Alfredo Jiménez. Descansa, respira hondo. José Alfredo, nacido el 19 de enero de 1926 en Dolores Hidalgo, Guanajuato, creció impregnado de las creencias populares de su tierra. En ese México rural, la línea entre lo terrenal y lo sobrenatural era difusa, un velo delgado que permitía vislumbrar presagios y señales en cada rincón. Recuerda que su padre, dueño de la única farmacia del pueblo, conocía los remedios tradicionales, las hierbas curativas y los conjuros para alejar el mal de ojo. Esa farmacia, refugio de dolencias y esperanzas, era también un crisol de historias, de relatos transmitidos de boca en boca sobre apariciones, milagros y pactos con lo desconocido. Piensa en las noches estrelladas de Dolores Hidalgo, donde la luna, confidente silenciosa, iluminaba los campos y despertaba la imaginación. José Alfredo, niño curioso, escuchaba embelesado las narraciones de los ancianos, relatos que hablaban de tesoros ocultos custodiados por espectros, de almas en pena que vagaban buscando redención y de la influencia de los astros en el destino de los hombres. Estos cuentos, sazonados con la sal de la experiencia y el misterio de lo inexplicable, calaron hondo en su sensibilidad y alimentaron su creatividad. Relájate, cierra los ojos. No es casualidad que en sus canciones encontremos referencias a la suerte, al destino, al poder de la palabra y a la protección divina. La idea de que la vida está regida por fuerzas invisibles, superiores a nuestra voluntad, se manifiesta en versos como Si me gano la lotería, Te compro todito todito, donde la esperanza en un golpe de fortuna se mezcla con el deseo de compartirlo con el ser amado. O en aquellos versos que imploran clemencia al cielo, buscando consuelo en medio del dolor y la desesperación. José Alfredo, como buen hijo de su tiempo, creía en el poder de los amuletos, en la protección de las imágenes religiosas y en la importancia de respetar las tradiciones. Era un hombre supersticioso, sí, pero no desde la ignorancia, sino desde la sabiduría popular, desde el reconocimiento de que existen fuerzas que escapan a nuestra comprensión y que merecen ser tomadas en cuenta. La muerte, amiga inevitable, siempre rondó la vida de José Alfredo. Su padre falleció en 1936, cuando él apenas tenía 10 años, marcando un antes y un después en su existencia. La pérdida del padre, figura protectora y proveedor del hogar, obligó a la familia a mudarse a Ciudad de México, a la colonia Santa María de la Ribera, en busca de un nuevo comienzo. Imagina ese niño, desarraigado de su tierra natal, enfrentando la dura realidad de la vida en la gran ciudad. La muerte del padre no solo significó la ausencia física, sino también la pérdida de la estabilidad económica y emocional. José Alfredo, junto a sus hermanos Concepción, Víctor e Ignacio, tuvo que abandonar los estudios en secundaria y empezar a trabajar para ayudar a su madre. Su encuentro con la muerte no terminó ahí. A lo largo de su vida presenció la partida de amigos, de colegas, de seres queridos que dejaron un vacío imborrable en su corazón. Estas experiencias, sumadas a su propia conciencia de la fugacidad de la existencia, se reflejaron en sus canciones, en esos versos melancólicos que hablan del dolor de la ausencia, de la nostalgia por el pasado y de la certeza de que todos, tarde o temprano, seremos polvo de estrellas. Descansa un momento. Pero José Alfredo no solo le cantó a la muerte, también le cantó a la memoria, a la importancia de mantener vivos los recuerdos de aquellos que ya no están. Sus canciones son un homenaje a los ausentes, una forma de perpetuar su legado, de mantener viva su presencia en el corazón de quienes los amaron.
Recuerda sus versos dedicados a los amigos caídos, a los amores perdidos, a los momentos felices que ya no volverán. En cada nota, en cada palabra, se percibe la emoción, la sinceridad, el deseo de honrar la memoria de aquellos que fueron importantes en su vida. José Alfredo, a través de su música, logró trascender la barrera del tiempo y el espacio, convirtiéndose en un puente entre el pasado y el presente, entre los vivos y los muertos. Su legado perdura, su voz resuena en el alma de México, recordándonos que la memoria es el único antídoto contra el olvido. José Alfredo fue un eterno enamorado, un hombre que buscó incansablemente el amor verdadero, ese sentimiento capaz de llenar el vacío existencial y darle sentido a la vida. Sus canciones son un fiel reflejo de esta búsqueda, de sus anhelos, de sus alegrías y de sus desengaños. Piensa en sus primeros amores, en las ilusiones juveniles, en los romances fugaces que dejaron una huella imborrable en su corazón. José Alfredo, joven apuesto y talentoso, conquistaba corazones con su voz y su encanto. Sin embargo, detrás de esa imagen de galán irresistible, se escondía un alma sensible, un hombre vulnerable que anhelaba ser amado de verdad. Su vida amorosa fue turbulenta, marcada por relaciones apasionadas, pero también por infidelidades, desilusiones y rupturas dolorosas. Se casó, tuvo hijos, pero el amor verdadero, ese que trasciende el tiempo y las circunstancias, parecía esquivarlo. Relájate, inhala profundamente. En sus canciones, José Alfredo le cantó al amor correspondido, a la pasión desenfrenada, pero también al desamor, al dolor de la traición y a la amargura de la soledad. Versos como el amor es como el agua que se escurre entre los dedos reflejan su visión agridulce del amor, su conciencia de que es un sentimiento efímero, que puede desaparecer tan rápido como aparece. Pero José Alfredo no se rindió en su búsqueda del amor verdadero. A pesar de los golpes, de las decepciones, siguió creyendo en la posibilidad de encontrar a esa persona especial que lo amara incondicionalmente. Y en medio de esa búsqueda, aprendió a aceptar la soledad, a valorarla como un espacio de reflexión, de encuentro consigo mismo. En sus últimos años, José Alfredo encontró cierto consuelo en la amistad, en el cariño de sus hijos y en el reconocimiento de su público. Comprendió que el amor no solo se encuentra en la pareja, sino también en los lazos que nos unen a los demás, en la capacidad de dar y recibir afecto. La grandeza de José Alfredo reside en su capacidad para transformar lo ordinario en extraordinario, para convertir los sentimientos más simples en versos de una belleza conmovedora. Su poesía, lejos de la grandilocuencia y la complejidad, se caracteriza por su sencillez, por su lenguaje directo y accesible a todos. José Alfredo fue un poeta del pueblo, un cronista de la vida cotidiana, un observador atento de las alegrías y las tristezas de la gente común. Sus canciones hablan de amor, de desamor, de amistad, de familia, de trabajo, de sueños y de frustraciones. Temas universales, sí, pero abordados desde una perspectiva mexicana, con el sabor de la tierra y el alma del mariachi. Su formación musical, aunque autodidacta, le permitió crear melodías pegadizas, armonías que se graban en la memoria y acompañan a sus letras de manera magistral. La combinación de poesía y música convierte sus canciones en verdaderas obras de arte, en himnos que han trascendido generaciones y fronteras. Descansa, libera la mente. Sus versos, aunque sencillos, están cargados de simbolismo, de metáforas que evocan imágenes poderosas y despiertan emociones profundas. El Rey, su canción más famosa, es un claro ejemplo de ello. En ella, José Alfredo se describe a sí mismo como un monarca sin trono ni reina, pero con la dignidad y el orgullo de un hombre que ha vivido intensamente y que no se arrepiente de sus errores. La autenticidad de su poesía reside en su capacidad para conectar con el corazón de la gente, para expresar lo que muchos sienten pero no saben cómo decir. Sus canciones son un espejo en el que nos vemos reflejados, un consuelo en momentos de dolor, una celebración en momentos de alegría. José Alfredo, con su poesía sencilla y profunda, logró construir un legado imborrable,
un patrimonio cultural que sigue emocionando y conmoviendo a millones de personas en todo el mundo. José Alfredo Jiménez, fallecido el 23 de noviembre de 1973 en un hospital de Ciudad de México a los 47 años, víctima de cirrosis hepática, ya no está físicamente entre nosotros, pero su música sigue viva, resonando en cada rincón de México y del mundo. Su legado ha trascendido el tiempo y las modas, convirtiéndose en un himno atemporal que sigue emocionando y conmoviendo a nuevas generaciones. Su obra, compuesta por más de 300 canciones grabadas, es un tesoro invaluable de la música ranchera, un reflejo de la idiosincrasia mexicana, de sus costumbres, de sus valores y de sus sentimientos. Sus canciones son un viaje a través de la historia de México, un retrato de su gente, de sus paisajes y de su alma. Pausa, siente el silencio. José Alfredo, desde su humilde origen en Dolores Hidalgo, Guanajuato, logró conquistar el corazón de millones de personas con su voz y su poesía. Su música, que comenzó a difundirse en 1948 a través de las estaciones de radio XEXAM y XWAM, se convirtió en un fenómeno cultural, en una expresión genuina del sentir popular. Su éxito no se debió a la casualidad, sino a su talento, a su dedicación y a su capacidad para conectar con el público. José Alfredo, con su sencillez y su autenticidad, logró crear un estilo propio, un sello distintivo que lo diferencia de otros compositores e intérpretes. Su música es un legado que perdura, un patrimonio cultural que se transmite de generación en generación. Sus canciones siguen siendo interpretadas por los más grandes artistas, siguen siendo escuchadas en las radios, en las fiestas, en los hogares. Su voz sigue resonando en el alma de México, recordándonos que la música es un lenguaje universal, capaz de unir a las personas más allá de las fronteras y las diferencias. José Alfredo Jiménez, el rey de la canción ranchera, vive en cada una de sus canciones, en cada verso que nos hace vibrar, en cada nota que nos emociona. Su música es su legado, su inmortalidad, su regalo para la humanidad. Y así la noche nos envuelve, recordándonos la belleza y la fragilidad de la vida, la importancia de amar, de soñar y de dejar una huella imborrable en el mundo. Aquí en el Biógrafo Nocturno queremos acompañarte. Dinos desde qué ciudad nos escuchas, qué hora marca tu reloj y a quién dedicar nuestra próxima biografía. Suscríbete, activa las notificaciones y deja tu like. La noche se cierne, espesa y perfumada con el jazmín que trepa por las paredes de esta vieja casona. El viento susurra secretos a través de las tejas, secretos que comparto contigo, amigo, mientras desentrañamos el alma de José Alfredo Jiménez. Descansa, respira hondo. José Alfredo, nacido el 19 de enero de 1926 en Dolores Hidalgo, Guanajuato, creció impregnado de las creencias populares de su tierra. En ese México rural, la línea entre lo terrenal y lo sobrenatural era difusa, un velo delgado que permitía vislumbrar presagios y señales en cada rincón. Recuerda que su padre, dueño de la única farmacia del pueblo, conocía los remedios tradicionales, las hierbas curativas y los conjuros para alejar el mal de ojo. Esa farmacia, refugio de dolencias y esperanzas, era también un crisol de historias, de relatos transmitidos de boca en boca sobre apariciones, milagros y pactos con lo desconocido. Piensa en las noches estrelladas de Dolores Hidalgo, donde la luna, confidente silenciosa, iluminaba los campos y despertaba la imaginación. José Alfredo, niño curioso, escuchaba embelesado las narraciones de los ancianos, relatos que hablaban de tesoros ocultos custodiados por espectros, de almas en pena que vagaban buscando redención y de la influencia de los astros en el destino de los hombres. Estos cuentos, sazonados con la sal de la experiencia y el misterio de lo inexplicable, calaron hondo en su sensibilidad y alimentaron su creatividad. Relájate, cierra los ojos. No es casualidad que en sus canciones encontremos referencias a la suerte, al destino, al poder de la palabra y a la protección divina. La idea de que la vida está regida por fuerzas invisibles, superiores a nuestra voluntad, se manifiesta en versos como Si me gano la lotería, Te compro todito todito, donde la esperanza en un golpe de fortuna se mezcla con el deseo de compartirlo con el ser amado.
o en aquellos versos que imploran clemencia al cielo, buscando consuelo en medio del dolor y la desesperación. José Alfredo, como buen hijo de su tiempo, creía en el poder de los amuletos, en la protección de las imágenes religiosas y en la importancia de respetar las tradiciones. Era un hombre supersticioso, sí, pero no desde la ignorancia, sino desde la sabiduría popular, desde el reconocimiento de que existen fuerzas que escapan a nuestra comprensión y que merecen ser tomadas en cuenta. La muerte, amiga inevitable, siempre rondó la vida de José Alfredo. Su padre falleció en 1936, cuando él apenas tenía 10 años, marcando un antes y un después en su existencia. La pérdida del padre, figura protectora y proveedor del hogar, obligó a la familia a mudarse a Ciudad de México, a la colonia Santa María de la Ribera, en busca de un nuevo comienzo. Imagina a ese niño, desarraigado de su tierra natal, enfrentando la dura realidad de la vida en la gran ciudad. La muerte del padre no solo significó la ausencia física, sino también la pérdida de la estabilidad económica y emocional. José Alfredo, junto a sus hermanos Concepción, Víctor e Ignacio, tuvo que abandonar los estudios en secundaria y empezar a trabajar para ayudar a su madre. Su encuentro con la muerte no terminó ahí. A lo largo de su vida presenció la partida de amigos, de colegas, de seres queridos que dejaron un vacío imborrable en su corazón. Estas experiencias, sumadas a su propia conciencia de la fugacidad de la existencia, se reflejaron en sus canciones, en esos versos melancólicos que hablan del dolor de la ausencia, de la nostalgia por el pasado y de la certeza de que todos, tarde o temprano, seremos polvo de estrellas. Descansa un momento. Pero José Alfredo no solo le cantó a la muerte, también le cantó a la memoria, a la importancia de mantener vivos los recuerdos de aquellos que ya no están. Sus canciones son un homenaje a los ausentes, una forma de perpetuar su legado, de mantener viva su presencia en el corazón de quienes los amaron. Recuerda sus versos dedicados a los amigos caídos, a los amores perdidos, a los momentos felices que ya no volverán. En cada nota, en cada palabra, se percibe la emoción, la sinceridad, el deseo de honrar la memoria de aquellos que fueron importantes en su vida. José Alfredo, a través de su música, logró trascender la barrera del tiempo y el espacio, convirtiéndose en un puente entre el pasado y el presente, entre los vivos y los muertos. Su legado perdura, su voz resuena en el alma de México, recordándonos que la memoria es el único antídoto contra el olvido. José Alfredo fue un eterno enamorado, un hombre que buscó incansablemente el amor verdadero, ese sentimiento capaz de llenar el vacío existencial y darle sentido a la vida. Sus canciones son un fiel reflejo de esta búsqueda, de sus anhelos, de sus alegrías y de sus desengaños. Piensa en sus primeros amores, en las ilusiones juveniles, en los romances fugaces que dejaron una huella imborrable en su corazón. José Alfredo, joven apuesto y talentoso, conquistaba corazones con su voz y su encanto. Sin embargo, detrás de esa imagen de galán irresistible, se escondía un alma sensible, un hombre vulnerable que anhelaba ser amado de verdad. Su vida amorosa fue turbulenta, marcada por relaciones apasionadas, pero también por infidelidades, desilusiones y rupturas dolorosas. Se casó, tuvo hijos, pero el amor verdadero, ese que trasciende el tiempo y las circunstancias, parecía esquivarlo. Relájate, inhala profundamente. En sus canciones, José Alfredo le cantó al amor correspondido, a la pasión desenfrenada, pero también al desamor, al dolor de la traición y a la amargura de la soledad. Versos como el amor es como el agua que se escurre entre los dedos reflejan su visión agridulce del amor, su conciencia de que es un sentimiento efímero, que puede desaparecer tan rápido como aparece. Pero José Alfredo no se rindió en su búsqueda del amor verdadero. A pesar de los golpes, de las decepciones, siguió creyendo en la posibilidad de encontrar a esa persona especial que lo amara incondicionalmente. Y en medio de esa búsqueda, aprendió a aceptar la soledad, a valorarla como un espacio de reflexión, de encuentro consigo mismo. En sus últimos años, José Alfredo encontró cierto consuelo en la amistad, en el cariño de sus hijos y en el reconocimiento de su público.
Comprendió que el amor no solo se encuentra en la pareja, sino también en los lazos que nos unen a los demás, en la capacidad de dar y recibir afecto. La grandeza de José Alfredo reside en su capacidad para transformar lo ordinario en extraordinario, para convertir los sentimientos más simples en versos de una belleza conmovedora. Su poesía, lejos de la grandilocuencia y la complejidad, se caracteriza por su sencillez, por su lenguaje directo y accesible a todos. José Alfredo fue un poeta del pueblo, un cronista de la vida cotidiana, un observador atento de las alegrías y las tristezas de la gente común. Sus canciones hablan de amor, de desamor, de amistad, de familia, de trabajo, de sueños y de frustraciones. Temas universales, sí, pero abordados desde una perspectiva mexicana, con el sabor de la tierra y el alma del mariachi. Su formación musical, aunque autodidacta, le permitió crear melodías pegadizas, armonías que se graban en la memoria y acompañan a sus letras de manera magistral. La combinación de poesía y música convierte sus canciones en verdaderas obras de arte, en himnos que han trascendido generaciones y fronteras. Descansa, libera la mente. Sus versos, aunque sencillos, están cargados de simbolismo, de metáforas que evocan imágenes poderosas y despiertan emociones profundas. El Rey, su canción más famosa, es un claro ejemplo de ello. En ella, José Alfredo se describe a sí mismo como un monarca sin trono ni reina, pero con la dignidad y el orgullo de un hombre que ha vivido intensamente y que no se arrepiente de sus errores. La autenticidad de su poesía reside en su capacidad para conectar con el corazón de la gente, para expresar lo que muchos sienten, pero no saben cómo decir. Sus canciones son un espejo en el que nos vemos reflejados, un consuelo en momentos de dolor, una celebración en momentos de alegría. José Alfredo, con su poesía sencilla y profunda, logró construir un legado imborrable, un patrimonio cultural que sigue emocionando y conmoviendo a millones de personas en todo el mundo. José Alfredo Jiménez, fallecido el 23 de noviembre de 1973 en un hospital de Ciudad de México a los 47 años, víctima de cirrosis hepática, ya no está físicamente entre nosotros, pero su música sigue viva, resonando en cada rincón de México y del mundo. Su legado ha trascendido el tiempo y las modas, convirtiéndose en un himno atemporal que sigue emocionando y conmoviendo a nuevas generaciones. Su obra, compuesta por más de 300 canciones grabadas, es un tesoro invaluable de la música ranchera, un reflejo de la idiosincrasia mexicana, de sus costumbres, de sus valores y de sus sentimientos. Sus canciones son un viaje a través de la historia de México, un retrato de su gente, de sus paisajes y de su alma. Pausa, siente el silencio. José Alfredo, desde su humilde origen en Dolores Hidalgo, Guanajuato, logró conquistar el corazón de millones de personas con su voz y su poesía. Su música, que comenzó a difundirse en 1948 a través de las estaciones de radio XEXAM y XWAM, se convirtió en un fenómeno cultural, en una expresión genuina del sentir popular. Su éxito no se debió a la casualidad, sino a su talento, a su dedicación y a su capacidad para conectar con el público. José Alfredo, con su sencillez y su autenticidad, logró crear un estilo propio, un sello distintivo que lo diferencia de otros compositores e intérpretes. Su música es un legado que perdura, un patrimonio cultural que se transmite de generación en generación. Sus canciones siguen siendo interpretadas por los más grandes artistas, siguen siendo escuchadas en las radios, en las fiestas, en los hogares. Su voz sigue resonando en el alma de México, recordándonos que la música es un lenguaje universal, capaz de unir a las personas más allá de las fronteras y las diferencias. José Alfredo Jiménez, el rey de la canción ranchera, vive en cada una de sus canciones, en cada verso que nos hace vibrar, en cada nota que nos emociona. Su música es su legado, su inmortalidad, su regalo para la humanidad. Y así la noche nos envuelve, recordándonos la belleza y la fragilidad de la vida, la importancia de amar, de soñar y de dejar una huella imborrable en el mundo. Aquí, en el Biógrafo Nocturno, queremos acompañarte. Dinos desde qué ciudad nos escuchas, qué hora marca tu reloj y a quién dedicar nuestra próxima biografía.
Suscríbete, activa las notificaciones y deja tu like.